Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keru keu hezie kechum tingkum changna ze ngkai kena ba mai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kone ne haimena hangge paulia gai dai ra de lei. Indiaram ge henai kum kum changna ze ngkai kena True Legends Future of Young India hangge kakelangme ge, anui Zeme du mina hangkat IAS officer Shri Armstrong Palm lei ze helit la lei ze sa lei. Zai chige True Legends Future of India hangge kakelangbe ge pe gu category ze vote kai ra hangge sekui lamui lei. Chige Business Innovation, Entertainment, Environment, Governance, Music, Medicine, Social Work, Sport, zai Startup Tech aipau category sekui ruage ze anui Zeme IAS officer Shri Armstrong Palm gu ze governance category ne pa du helit ze lamui lei. Zai aipau category sekui ruage ze category kat ge mina hangchum hangdai acheu ze helit ze lamui de lei. Zai ai category sekui bam ruage category kat nsangne ge mina hangkat hangkat du ze winner keduibe kelang gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui Zeme leine chi ra hangge IAS Shri Armstrong Palm ze anui vote kai ra hangge ze pe gu voting category zene governance de lei. I pe gu link ze description benai comment box ge ze pin tew gai gu, zai chigene nangnui haimena anui Zeliangrongme vote kai chime leine za comment section ge i pe gu link ze pin tew gaibe ge nangnui chi link ge ngim gai dezaine gu dezaine pe gu category nangnui vote kai ra hangge select tew ra pei gu de lei. Zai chi category ge ngim gai dezaine governance kacheube ge ngim gai dezaine anui Zeme IAS officer Shri Armstrong Palm ze vote kai ra hangge nangnui link ze ngaudau gu de lei. Chige Armstrong mi kangge vote kacheube ge ngim gai dezaine nangnui gu vote ze lu ze sei gai gu de lei. Zai Indiaram ge ai True Legends Future of Young India hangge kakelangbe ge platform kedibe kat de lei. Aigene mina hangkat anui Zeme helit ra hangge ngaulube ze mi hangge anui haimena hangge Zeliangrong, Assam, Manipur, Nagaland ge lung leine hangge misui yibe sam de lei. Chipau ziegene mi du haimena ning telam gai mak ze chau gume vote kai chi mak ze la zai ndu, vote kai chime dage nneu lu ze ndaigum vote kai ra mei kacheube nneu lu ze nangnui link ge ngim gai lu ze Assam, Manipur, Nagaland ge anui Zeliangrongme lungme leine IAS officer Shri Armstrong Palm hangge vote kai kam gai ra hangge ai Zeme ma nsa lam gene nangnui haimena suage gekiam benai chitau gai de lei. Zaine Nagaland Dimapur Airport ge nzenai keru keu hezie kena tingkum changna ze ngkai kena sum mai ge Indiaram gu President Droupadi Murmu wangkeu chang gai ze Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio benai DY Chief Minister Y Patton ne ngau hedau gai de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu President Droupadi Murmu Nagaland ge wangkeu chang gai ze Kohima ge civic reception bambe hige Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne chuna anui Nagame gu kakleube benai Nagame gu kedei peipen chi rabe lam ge India gu centreme je mpau ta ze bambe lam ge Indiaram gu President Droupadi Murmu ze du pei ze support tew ze anui Nagame gu kedei peipen chi kelo ra hangge nga gai ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai chige Nagaland gu Chief Minister ne Indiaram gu President je rangchang gai ze chuna anui Nagame gu kedei peipen chi rabe benai Nagame gu kakleube ze kelo ze tew nchi ra hangge benai Nagame gu kedei peipenbe ze kelo ze peipen chi ra hangge anui Nagame gekieme ne hegui ka ze la de lei ze du Indiaram gu President je pa ne rangchang gai de lei. Zai chirunne mak ze chuna riâ changbe anui Nagame gu kedei peipen chi mak zai Naga political issue ze tew nchi mak ze bambeibe ziegene chuna riâ changbe Indiaram centre gu government sipaime nai anui Nagame gu sipaime ceasefire sipai kena kakge herei mak ra hangge kaibe ze kum kai seruk chang de lei ze du kacheu de lei. Zai chige civic reception bam luage Indiaram gu President Droupadi Murmu ne Nagaland ge project kecham chambe kechî ningching lam ge zai gari mpuiki lam ge project ramme ze pa ne chige inauguration du tew gai de lei. Zai chige Indiaram gu President Droupadi Murmu ne sa ze pesui yi lei aigum ze North East State ge lo pakenabe wangkeube ge Nagaland ge namai project kecham chambe inauguration tew ra hangge ngaulube ziegene ze acheu du rang gai de lei. Zai Indiaram gu President Droupadi Murmu namai keru keu hezie kechum tingkum changna ze ngkai kena ba mai ge Nagaland State gene Mizoram State tat dai gu lei ze kacheu lei. Zai Mizoram State ge keru keu hezie medai bam gai lu ze keru keu hezie mengeu mai dezaine Sikkim kedei helat dai gu lei ze sa lei. Zai North East State Nagaland ge Government of Nagaland Health and Family Welfare Departmentme ne sub centre gene primary health centre hereuki kecheibe gene reheuki kedibe keloa 25 ge teleu gai de lei ze kacheu lei. Zai chi keloa 25 sub centre gene primary health centre hangge teichu gaibe ruage anui Ziemeram Nagaland ge Nsuangge du teichu gai de lei ze kacheu lei. Zai Nsuangge health sub centre ze public health centre hangge teichu gai beibe ziegene Nsuang Area Public Organisation lam gene penui suibe sam departmentme zai adviserme zai MLA Namri Nchang pe gu area hangge pa ne ning tinggeu gai ze aigum ze tâ kedibe teiwang gai beibe ziegene Nsuang Area Public Organisationme ne penui suibe sam ze peichang gai de lei. Zai North East State Manipur ge anui ziemmename tatkanruibe gari mpuiki Poklong gene Jiri River, Jiri nggeuki tatbe peting ketieme ne henei sang ze mpuiki hemei ne tewnam nibe tew nchi mak ze bam ze chuna tew nchi wang ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai chi gari mpuiki Poklong gene Jiri River, Jiri nggeuki tatbe tew ka'nchibe ge EMTP Samzewing ne ning tinggeu gai ze chi gari mpuiki ze teleu nchi ze la de lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu Disaster Management Minister Shri Awangbou Newmai ne Manipur Tousem Area Vehicle Associationme bau ne Government of Manipurme je cooperation tew ze ai gari mpuiki teleu rabe lam ge ze ning tinggeu gai beibe ziegene pesuiyibe sam zai ketobe sam peichang gai de lei. Zai Nagaland Peren District ge anui Zeliangrongme lungme leine hangge samrang chang gai ra de lei. Nagaland Peren District Police Station lam gene samrang chang gaibe ze Nagaland Peren District ge lungme leine chau gume anui Zeliangrongme gari pi guâ kena kakereime mipei chup kai mak ze bike gari pi guâ kena kerei lei dizai na ngau kanggiabe ga di ze penui je direct action ze lu gu lei ze Nagaland Peren District Police Station lam gene samrang chang gai de lei. Chipau ziegene anui Zeliangrongme leine Nagaland Peren District ge lungme leine pi guâ kena gari kakereime leine mipei chup kai mak ze gari ze kerei mak ra hangge aine nangnui je nting ra hangge chitau gai de lei. Zai kedeirei ge mpuimi mina hangna Miss Grand International Argentina kum 2020 ge ngaube pui Mariana Varela benai Miss Grand International Puerto Rico kum 2020 ge ngaube pui Fabiola Valentin ze penai peting ketieme ne kat-kat ze hung ze ngkim ze bam de lei ze kacheu lei. Leuse du penai ngkim ngam lak ti ze hemai lu ge penai ngua kelak tew de lei ze penai ne penai gu Instagram ge ze raw gai de lei. Zai kedeirei South Korea military, South Korea gu sipaime ne sa ze North Korea gu military, North Koreame gu sipaime ne South Korea sungkling taige missile bomb kedibe pe peirei ne kapkeube ze 10 kapkeu chang gai de lei ze kacheu lei. Zai chi 10 kapkeube ruge South Korea kedei tai sing ge missile kat za kap gai de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene South Korea military, South Korea gu sipaime ne South Korea sungkling taige lungme leine ze nting ra rang gai ze bunker, South Korea sungkling taige lungme leine mi nseuki teleu lu ze bam kam de ra hangge ze South Korea military, South Korea gu sipai lam gene rangchang gai ze lamui lei. Zai North Korea benai South Korea peting ketieme ne keleu hang dibe ziegene hemai lu ge South Korea benai North Korea ze hereichu ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. Aigene namai kerukeu hezie 3 tingkum 2022 bamai tingchu gu Zeme Ma Nsa News za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei.